Se quello non fa una cazzata abbiamo perso Vai zii sei eh, qua io mi tuffo a bomba guarda eh, ecco bella così Non l'ho azzeccato, non l'ho azzeccato, ci sono, ci sono L'ho presa il goer tra Eh l'ho trollato A scemi Ok ci sono Avanti Si l'ho azzeccato, oddio Che qua dove andiamo? Andanas butta tempo No, l'ho trollato Ok bravissimo Ok, ok, let's go, era davanti Mamma mia che pro play No, no, l'ho trollato Sono, non l'ho presa Era tutto davanti Basta che andavo davanti e poi andavo primo Ah godie Brava, ma quanto son forti Guarda quanto son forti Taglia taglia la strada tutti Nooo, e vaffanculo tua mamma però Hai vico a pagliaccio di merda Ok, uno ha abbandonato Ho partito Sì, meglio così che fate la mente È in top 5 Puoi dirlo ai tuoi iscritti Eeeh Eeeh Ma tua mamma ma salta Ok, sto solo No, sei tanto tu A caso Questo non so buono a fallo eh Ma non so solo scherzo Ah no, se te le mie falle levate Mamma mia che giocatore Che pazzo che sei Taglia taglia la strada co***e No, brutto struzzo Oddio, stai facendo Ma levate i coglioni No È finita la tua partita Nooo Oh, dai salta coglioni di merda Adesso è difficile Adesso è difficile Qualcuno è già sotto E questa è una scuola da prima eh Che sì Vedete in quanti? In tre qua Oh che... E dai vabbè però Dai oh, ne mancano tre eh Eccolo quel pagliaccio di merda lì sotto Ma quello è l'ultimo Voi c'è un altro ancora più sopra Lo so Qui l'abbiamo perso sicuramente noi Esattamente Se quello non fa una cazzata Abbiamo perso Eh, se ne è diverso Poi di voi Ma il nostro pagliaccio di merda Dai, però io se no Ci faccio apposta Cade sotto sta lui Porca puttana Se non bestemmio Guarda Ah, ma chi è? Ah, niente, niente Ti amo va che meglio Va, non me incazzo Io l'ho detto Io in finale non vingo mai Questa stessa cosa mette Non vinco mai Oh, quello lì Tre secondi fa No, ma quello non cadrà mai A meno che non fa una cazzata Ecco, nel momento che stanno dall'altra parte Ha fatto la cazzata E una po' di fa dopo Sveglia eh Non prendiamo le palle in faccia Dopi i sensi Lasciamo stare Dopi i sensi Correte i cavalli Oh, oh Gesù Mamma mia Ma la sua vista in faccia Seriamente stavolta Vai, vai, vai Personaggio Corri, corri Dai, ce la posso fare Dai, personaggio Madonna Mia Madonna, mi sta a girare la testa Con sti cosi Oh, buongiorno Noo, ma guarda Ho sondato Ma guarda Ma guarda Io giuro Ma guarda Ho sondato Ma porco Ma guarda Ma perché non mi devo Guarda Ma se non mi qualifico per questa cosa giuro Guarda Mamma mia Ma il mio personaggio Ma guarda come rotola il mio personaggio Ma è storpio il mio personaggio Vai, vai, sì Mi sto qualificato Tipo ventinomesimo o trentesimo L'importante è essere riqualificati Siamo nel giallo e è finito Sicuro, sicuro No, nei rossi Nei rossi, bella Nei rossi, bella Nei rossi, bella Io sono la coda, io scappo allora, scappo, scappo Io faccio una tecnica Io volevo provare a fare una tecnica Una tecnica Una tecnica in caso Oh, cazzo c'è un giallo qua che mi segue Ma c'ha la coda lui Ma che cacchio Allora che cavolo mi segue qua Quello mi ha spredo Non è niente Oh, Gesù, scappa, scappa No, blu delle mie palle Dai, ma quanta connessione c'ha questo Ma mio mio dio, mio dio, mio dio L'ho presa, l'ho presa Presa, presa, presa Io l'ho presa un blu, io l'ho presa un blu Vai, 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 corri, corri, corri Ce ne abbiamo tutti due, ce ne abbiamo Ce ne abbiamo sei, rega Non le perdemo, mi raccomando No, se andiamo a perdere pure Due ore dopo Eh, mi ha perso Se non bestemmio, guarda No, niente Siamo proprio in ambito Eh, che pallo Ma nei giochi di squadra non si vince mai Io sono ultimo Eh, io sono terzo Vai, vai, cavallone Cavalca, cavalca Stiamo mica in un video di Zector, eh Vai, vai, corri, corri Vabbè Ma guarda da volo, io Sembro spastico O forse sono spastico O forse sono spastico Eh, perché non ci sta ancora, eh Qua cosa fa il guys, qua Ma dovranno che tutti si vanno Vai, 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 corri, corri Sinistra Mamma mia, un dribbling Ronaldo mi fa una pippa Ecco Grande pomodoro che mi ha preso la palla al posto mio Grandissimo Levati, dinosauro, da davanti Questo dinosauro, giuro che Madonna, dinosauro, levati un po' dalle palle E vai, tutti a terra, rega, via Tuffa bomba Mamma mia, che campione No, la palla, no, la palla No, la palla, no, la palla Dai Ecco No, mi ha svenuto Eh, anch'io mi ha svenuto Guarda, guarda, tutte le palle, piglio Guarda Mamma mia, oh Guarda, guarda Eh, sì, vai Vai, vai, vai Non mi incazzo perché seriamente Se non è qui Non mi dico che non mi qualifico, eh 30, 31 Sì, sì, ce l'ho fatta Mamma mia, ho preso tre palle di fila Tre Oh no, il rullo è finita No, il rullo non è tanto difficile Solo perché è la gente che ti spinge Ma quanti siamo? No, vabbè, no, no Qua ci vado a perdere, no Siamo troppi, siamo troppi No, ma qua dura troppo Ci vado Può durare Oh, troppo pago Questo è caduto Ma, ma che bado Vabbè, hai già tre eliminazioni Vai, cerchiamo di non cadere Magari No, l'ha tenuto Che culo Sei caduto? No, no, no Ah, che culo, meglio così Che culo No, no Ecco, è caduto lui Godo Godo Let's go per te Codicchio Godo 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 Bastardo Vabbè, ma guarda, tosto i pali Dico, non solo i pali li prendi pure in discoteca, pure su Fall Guys li prendiamo E vai Sì Lasci uno fino a qui Vai, vai, qua, qua Oh dai, ne mancano cinque, dai Cinque, nemmeno le cinque No, quattro Madonna, la matematica non è molto forte per noi, eh Dai, dai, non voglio perdere, non voglio perdere È caduto, è caduto Sì, sì, sì Eh, sono già caduto E ho preso già la pesca, porca puttana, vedi? Io voglio, io non mi devo incazzare, ma No, ma perché? Ma perché? Cade a cado il mio personaggio Vai, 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 vai Mi manca l'ultima riga e sono arrivato Ma mi sa che non mi qualifico, io Perché sto prendendo tutto in parte Sì, sì, so primo, so primo Vai, vai, mi qualifico per primo Mamma mia Per primo o per secondo, non so quello cavolo era Mamma mia zi Ma ho preso un mirtillo in the face Non mi qualificerò mai Dove cavolo sei? No, dai, ci sono, dai, un pochino ci sono Sì, mi qualifico Eccoti, eccoti No Ti vedo, vai, 12 12, 14, 15, 15 Ah, giusto, sì, sì, ce la fai, ce la fai Bella, mamma Complimentoni Spignete, spignete, regà, spignete Spignete, spignete Spignete Eh, eh, sto spigendo Sto spigendo Ok, non siamo ancora ottim gente Ok, non siamo ancora ottim kendi Io vado a blocca davanti Levate, vai, levate Voi spignete Sto spignete Sto spingendo Sto spingendo, bella Maова هذه a 2, bleu Certo che blu non spingono Sto in 2 qua sotto Allora fermiamo i blu Già lei lasciamo, li sta fermiamo i blu eh Lo , se lo fermni Non so perché abbiamo vinto Meglio così Fermiamo Fermiamo Fermi in blu Bella Vieni qui Vieni qui Che ti Eh sì Trombatemi di più No No In quanti In 50 Bella Qualificati GG Vai vai Noi dobbiamo arrivare Primi Full monte Attento Veloce Veloce Che sei primo No no Ci sono Ci sono Ok non so C'è un miracolo Ok Ci sono eh Sono avanti Io sono primo Anch'io No No C'è cavallo davanti Mare No No Ho perso No Ero secondo Ero secondo Ero secondo Non ci credo Ero dietro al cavallo Io non ci credo Ero dietro di te Sto cavallo di merda C'è ancora C'è ancora Ci sono C'è ancora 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 C'è ancora